Baik anak-anak, hari ini kita akan setor hafalan yang minggu lalu kita kan sudah menghafal. Sekarang kita setor lagi. Apakah anak-anak itu masih ingat tentang hafalan yang kemarin ya? Surat An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Surat Al-Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarril ma khalaq, wa min syarril ghasiqin idza waqab, wa min syarril nafasati fil 'uqad, wa min syarril hasidin idza hasad. Lanjut ya. Surat Al-Lahad. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masad. Lanjut Najila, surat Al-Ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yad'ul yatim, wala ya'uddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Dilanjut lagi dengan surat Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi Quraisy. Ilafi Quraisy, ilafihim rihlatas syita'i was-sayf, falyabudu rabba hadzal bait, allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Dilanjut oleh Tazkiyah. Surat Al-Qari'ah. Bahwa fi syatil radiyah. Surat Al-Bayyinah. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah, fiha kutubun qayyimah, wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa'a, wa yuqimus sholata wa yutuz zakata, wa dzalika dinul qayyimah. Innal Ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fina li jahannama khalidina fiha, ulaika hum khairul bariyah, innal ladzina amanu wa amilus solihati, ulaika hum syarrul bariyah, jazaohum inda rabbihim jannatu
semuanya. Anak-anak ibu semuanya masih ingat tentang hafalannya ya. Sekarang kita tutup dengan membaca Al-Fatihah bersama-sama, oke? Bismillah.